Pano ndi pa Nyasa VoiceBox, pamene ndithu timakhala ndi Amalawi osiyanasiyana amene akufunika maganizo awo pa nkhani zosiyanasiyana, makamaka nkhani zokhudza ndale, kuyendetsa bwino kwa dziko komanso kutsatira bwino kwa malamulo. Ndiye masiku awiri apitawa tinaona ndithu Nyumba ya Malamulo olemekezeka ena akumakokana nkholingo, kugwirana matayi, zokambirana za ku Parliament zitafika povuta. Those heated arguments in Parliament where some members of Parliament got physical. Ndiye zimenezizi anthu ambiri alankhulapo kuti kodi Nyumba yathu ya Malamulo zikuyenda bwanji? Ndiye pano tilinso ndi a Isaiah Sungani Moyo amene akufuna kuyika maganizo awo pa zimene aphungu athu nthawi zina, chikhalidwe chimene aphungu athu amaonetsa akakhala ku Nyumba ya Malamulo. Iwo makamaka akunena kuti ndale zathu kuno ku Malawi timaoneka ngati kuti timazipanga mwachimbulimbuli, chifukwa choti munthu wolemekezeka amene anamusankha kuti akayimire anthu sangamapita ku Palamenti ndikumakapanga ndewu malo mopanga zinthu zachitukuko zotukula dziko lino la Malawi. Ndiye tikhale limodzi kuti timve kuti Isaiah Sungani Moyo akuti bwanji, maganizo awo ndiotani pamene ndale zathu kuno ku Malawi zimayendera, makamaka khalidwe la aphungu athu a Nyumba ya Malamulo akapita kumene kuja. Tiye tikhale limodzi pano pa Nyasa Voice Box. Okondeka Malawi, ndine Isaiah Emmanuel Sungani Moyo kuchokera mu mzinda wa Lilongwe. Lero pa 7 April 2024 ndafuna ndiyankhepo kapena kuyankhula, kupereka maganizo pa nkhani zimene zachitika ku Nyumba ya Malamulo. Ndi nkhani yochititsa manyazi ndi yomvetsa chisoni kuti khalidwe la iwo amene timati olemekezeka alichotsa pa olemekezekapo nkuliyika pa anthu osalemekezeka, kapena ndinene kuti agalu. Ndi chifukwa chani ndikunena moteromo? Galu salemekezeka, kotero kuti tinene kuti zimene taziona ku Nyumba ya Malamulo nza olemekezeka, ine ndikukayika. Koma za agalu, za agalu. Adakakhala kuti ndi anthu olemekezeka, amayeneranso kuchita kanthu kolemekezeka potengerana ndi kumenewowanso akuchokera. Akuchokera kwa anthu olemekezeka, ngakhale anthu atakhala kuti ndi osaphunzira, ngakhale anthu amene adasankha iwowo kuti adziwayimirira atakhala kuti ndi anthu osauka, ngakhale kuti anthu amene adasankha iwowo atakhala kuti ndi anthu osamva Chizungu, koma Zichewa zimatuluka mmene muja zonyozana olemekezekawo. Ndi nkhani zomvetsa chisoni. Mukakayang'ana aphungu athu a dziko la Malawi, ndi aphungu opatsa manyazi. Amafuna kuoneka ngati ozindikira koma ali osazindikira. Vuto sikuti tu nkusankha anthu oti mwina wena sadapite patsogolo ndi maphunziro, aa. Mukakayang'ana awawa anyozanawa, nkutukwana, ali mmadigiri, kusonyeza kuti tili ndi aphungu, ngakhale kuti mwa iwowo ena ngophunzira bwino zedi, koma mvopanda nzeru, ngosalemekezeka, ndi agalu. Ndifuna ndinene pano, mawuwo akubwera moteremo chifukwa chakuti kutengerana ndi zimenewo ationetsera, mwina wena atengera chikhalidwe cha anzathu aja ku South Africa. Koma tidakakhala kuti tachotsa mphutsi zathu zimene zili mmutuzo, zimene zikutilepheretsa kuzindikira kuti dziko la South Africa ndi dziko la Malawi ndi maiko awiri osiyana, ndiye kuti tidakaona kuti iyayi, ife kuno tili kutali kwambiri ndi dziko la South Africa. Anzathu ajatu ngolemera, dziko lawo lija azungu adalipanga kukhala dziko lachuma. Nchifukwa anthu athu ife kuno amachoka nkumakagwira zintchito kumene kucha. Simudzaona balalabalala anthu aku South Africa obwera ku dziko la Malawi. Adzatsata kucha kulicha. Ndiye tikutengera mwina za china malemya amachita phokoso mpaliamenti, ifenso nkumatengera zomwezo. Copy and paste ameneyo akutipweteketsa and akutibwezeretsa mbuyo. Ndinene pano kuti ndimatero, dziko lathu limaonongeka. Kudzera mu zinthu zingapo zimene ndaona ineyo ngati Isaiah Manosunga Moyo, ndale zathu timazichita mombuli, sitidziwa chimene tikuyenera kuti tichite. Mukakangana aphungu yawa, chimene amenena kuti achite ku nyumba ya malamulo sachidziwa. Umbuli wa anthu amene timatchula kuti ndi olemekezeka. Ndifuna ndinene kunena kuti mukakayang'ana ulamuliro wa Dr. Lazarus Chakwera, udaganizira kwathunthu zosowa za anthu akumidzi, ngakhale kuti mwina Amalawi tidangokhala anthu osamika, komatu ulamuliro umenewu udayang'ana kwathunthu kuti kumadera akumidzi kuchitike zitukuko. Koma zitukuko zimenezi amene kuti akazifikitse ndi ndani? Ndi ma MP athu ndi makhansala wathu, chifukwa kuli chithumba kumeneko chija cha 100 million Malawi kwacha. Anayichotsa ndalama icho kuchoka pa 20 chakuti miliyoni kaya kukafika pa 100 100 million, 100 million mu zaka 4 zimene zikuthazi yapanga chani mu dziko lino la Malawi? Kuma constituency kwathu kuti tatiyang'ane, kuli chitukuko cha 100 million? Ayi, kulibe. Amangothyolera mthumba kapena kunkalakasakalakasa pena mpena basi, nkumati aya apa palowa ndalama 20 million. Ndaphungu omvetsa chisoni, koma akapita ku nyumba malamulo umangopanga maphokoso, kutuluka, kujomba, kugona. Dziko lathu Amalawi tilibe otiyimirira ku nyumba malamulo, kulibe. And ndidakakonda nyumba imeneyi idakapangidwa dissolve, ithetsedwe, idakathetsedwa nyumba imeneyi. Ndikuona kuti kuchitika zinthu zopusa kwambiri, and ine ndikamaona ngati nzika ya dziko la Malawi zimandipweteka, zimandinyasa kwambiri, zimandinyasa. And pali chinthu chinanso chimene chimandinyasa kwambiri ku nyumba ya malamulo: kumajijirika kulankhula Chingelezi, kudzipanikiza kuyankhula Chingelezi. Timafuna omasangalatsa anthu akunja, timafuna omasangalatsa azungu kapena ndani? No, tiyeni tiyankhule chilankhulo cha anthu amene atitumawo. Ngati uchokera ku Hewe, ku Rumphi, yankhula Chitumbuka, anthu akuno adzimva kumeneko. Muyankhule Chitumbuka nkuphatikizira mchichewa kuti mwina aphungu enawo amve kuti, kapena speaker wa nyumba ya malamulo amve kuti muti chani. Mwinanso tidakayika otanthauzira, adzitanthauzira zilankhulo zathuzo. Ngati uchokera ku Mangochi, kumachinga, yankhula Chiyawo, anthu awo adzimva kuti phungu athu uja akuti mwakuti mwakuti. Koma zoona kumamenyana, kumatukwanizana, vanthu amene timakunena ni kuti ndinu olemekezeka, ndipo mpaka namudzalowa m'manda tikutchulani kuti olemekezeka, koma olemekezeka kwake ndikuti mudzivulana koko, mudzisandutsanako kuti ndinu agalu osati olemekezeka. Mukunena stupid, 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 stupid. Ifenso tikatenga kuti you are very stupid people, you are very stupid parliamentarians, mumva wawa? Mesa mutiuza nokha kuti you are so stupid? You are calling stupid each other. Inenso Isaiah Manosunga ndimwe ndikunena kuti you are stupid people, you are stupid representatives, you are very stupid. Yes, you are very stupid. According to your words, you are very stupid, and what you are doing there is so stupid. Ndizopusa kwambiri, zochitsiru, za ugalu, not zaolemekezekayi, no. Ndidakakonda parliament imeneyi itathetsedwa imeneyi. Let us dissolve parliament. Sikutithandiza china chilichonse mu dziko la Malawi. Ine ndimaona ngati pena pake azungu adatipangitsa ife kukhala duplicate, ma opposition amenewa kupanga duplicate. Alipo kale otiyimirira ndi mafumu, mafumu athu amene adzikhala ku nyumba ya malamulo, ma TA athu amene omakayimirira kumene kuja, kukayima kumene kuja kuyimira madera wawo ndi anthu awo. Tidapanga duplicate this local government, this what parliament, tidapanga duplicate kumene kuja, kumene kuti kuzikakhala, chifukwa ife oyimira kale anthu tili nawo kale. Zasiyana ndi mmene kwa azungu alili. Kwa azungu sapanga za maufumu awo. Ifeyo tili ndi mafumu, mafumu athu aja, ma senior chief aja, ma paramount chief, ma TA, ma sub TA. Amene adzikhala ku parliament. Izi za phunguzizi, let us abolish this stupid thing. Ine kukhala mtsogoleri wa dziko, I can abolish this. That's nonsense. Zikutionongera ndalama for nothing. Mafumu athu kupita kumene kujako sikuti akalira kuti adzilipidwa by the end of a month. Yeah, the little that they can get, they will be satisfied. Akapanga kumene kuja malamulo o mmadera mwathu, mukhale malamulo awa mmadera mwathu, tipange malamulo otere kuti dziko lathu likome, not these stupid people calling each other stupid. Ndizomvetsa chisoni kwambiri and zikundipweteka kwambiri ineyo. Ine zimandiwawa kwambiri, ndikuwuzeni chilungamo, zimandiwawa kwambiri ndikamaona mmene maphunziro athu amayendera, ndikamaona mmene nkhani zathu zazikhalidwe zimayendera, ndikamaona nkhani zazipembedzo mmene zimayendera, ndikamaona ndale mmene zimayendera. Zimandipweteka kwambiri and ine ndimalakalaka kudzikhweza, nkuwuzeni chilungamo, chifukwa ndimaona kuti ndife anthu amene tikumpalapasa malo amodzimodzi. Mitu yathu tidagulitsa kuti? Ndife anthu omvetsa chisoni, anthu omvetsa chisoni kwambiri. Ngamamenyane, wasting time, wasting time in parliament. Ndi zimene anthu zimenezi adakusankhirani? Kumakhalako ndi nzeru pena pake, kumaganiza kuti, ah, kodi zimene tikupangazi anthu athu akaona zimenezi atisekerera? Ndichifukwa simufuna kumene kuja ku parliament kuti mubwezeretse senate, maufumu aja abwerere kumene kuja. Kumene ndikunena kuti parliament iyo mauphungu adakapangidwa abolish amene wawa. Tilikale ndi zigawo zimene mafumu athu amayimira, tilikale ndi ma constituency, zigawo kale zilipo kale. Atsabango ali ndi dera lawo, agwira ntchito ndi mafumu awo, chitukuko chikhoza kuyenda bwino kwambiri, chifukwa atsabango, amaliri, achadza, akaomba, alukwa, anthondo, asimlemba, tikambe konse kwa alundu onse aja, mutati muyang'ane onse mafumu akhwethemule kuti ali mzigawo zawo. Zigawo zimene zijene ndimakhulupirira kuti titatitenga mafumu athuwa aime m'malo mwa ma MP amene amangotidyera ndalama, chitukuko chikhoza kumaoneka, chifukwa fumu iliyonse ikhoza mati, ineyo tisaoneke otsalira kudera kwathu kuno, and mukhoza kuona chitukuko chabwino kwambiri. Ine ndimakhulupirira zimenezi 100% kuti zikhoza kuthandiza, not kupatsa avwivwivwi awawa oti akumenyana mu parliament wa. No, that's nonsense, nonsense. It's a waste of time, a waste of money, a waste of resources. Zimandinyasa kwambiri and zine zimandipweteka. Sikuti ine munthu wanzeru kuposewo, ayi, Koma ine kuti mpite ku parliament ndikayimira anthu, ndikafuna kuti mpakana ndione kuti dziko la Malawi lasuntha, komanso anthu kudera limene ndikuchokeralo ndikuona kuti miyoyo yawo yasinthika. 100 million Malawi kwacha yapanga cha mu zaka 3 ka zaka 4 zimenezi? Ipanga cha? Ndio makatuwanana ku parliament, kumamenyana kumene, ukwinyirana shati, balala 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 balala, wasting time. Chimene mukufuna masiku monjezere basi, mudzilandira ma allowances. Akuluakulu, ndinu anthu opanda chisoni, ndinu fiti za wanthu, akhakhakha, ndinu fiti za wanthu. Olemekezeka, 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 you are calling each other stupid, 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 stupid. Yeye mwakuti mandikumenya, yeye mano manola speaker mpaka nakukhadzula kukamwa. Order, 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 order! Mulilitse zimayi, mumulilitse zimayi, kapena afe ngati mene anafera aja amwinyenyembe aja. Ah, nonsense. This country has dead people. Lili ndi anthu akufa. Dziko lino silingasinthe ayi, ngakhale ngelo atatsika kumwamba nkumadzatilamulira dziko lino. Dr Lazarus Chakwerawo anayang'ana kuti ndi bwino constituency iliyonse ilandire ndalama zambiri, cholinga mafuna kuti mwina pakutha zaka 5 aa zitukuko zikuoneka kumadera. Koma kuli chitukuko chakuti ndalamazo amakupatsani 100 million yo kapena sakupatsani, idangoyikidwa? Koma ngatitu ndalamayo amakupatsani, Amalawi, Amalawi konse kumene mumve audio wangayi, kulibe, kulibe chimene chikuchitika. Kulibe 100 million Malawi kwacha. In 3 years timayenera kuti tione zinthu zina zikuluzikulu zitadzuka kumadera kwathu, koma kulibe. Nyumba za malata za ziphunzitsi, nyumba zabwino za ziphunzitsi kulibe. Misewu ndi omwe ija okumbika umbika ija. Ah, hey. Malawi udzadzuka liti? Amalawi mudzadzuka liti kuti mudziwe anthu oyenera kuwasankha? Ndiye ndikunena kuti mafumu, ine ntakhala ineyo kuti ndikuti kukhala mtsogoleri wa dziko, akani dissolve parliament, tikhonza kulolera kuti dziko lathu la Malawi lisintha malamulo ake in one way or another, kusakhalenso parliament. Parliament should not be I mean parliament, maaphungu tikhoza kupanga dissolve ma constituencies, dissolve all constituencies, tikhale ndi madera amati a ma sub D, ma senior chief basi, adzikakhala ku parliament kwa adzikakambirana kumene kucha kumene dziko. Mudzaona, ndifuna mawanga awa, ndifuna mwavomekeze, mudzaona chitukuko chachikulu kwambiri mu dziko la Malawi. Not these people we elect them, timasankha basi, umasankha. Ah, zindinyasa ati ine ndidzabwera ndi mfuti kumeneko tsiku lina lake nkukuphopholani kumenekoko, kukuphopholani. Ndikhoza kuphophola kumenekomo ku parliament kumenekoko, pa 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 pa, miyanda miyanda la olo ntakolera kundende ineyo. Zotsiru mwana, ngati ndimamva bwino mu mtima mwanga, ndine munthu osauka, koma chimene chimandipangisa kuti ine ndimafuna ine ntayimira nawo, ntadzapikisana nawo pa 2025 pa zisankho zimenezi, mumaona kuti ndi chani? Kuwawidwa mtima. Zimandiwawa ine kwambiri, zimandiwawa kwambiri, andi sindiyang'ana umphawi wanga, koma zimandipweteka kwambiri ine. Ndipo ndikamaona zimene zimachitika mu dziko lino Malawi, zopusa kwambiri, zopusa. Amalawi sankakhala akuvutika kwa zaka 60 chilandireni ufulu wodzilamulira toka, agona pasaka, kumadya ndiwo zopanda mchere, machisenieni omasowa, ka data bundle ka 100 kwacha kusowa, adakagonabe mnyumba zophochoka, akamwerabe udzuko, akulimabe ndi makasu, umalimabe mpakana ndi makasu, mpakana today makasu kakakamisana choke. Inu muli mwamwamwamwamwamwamwa ku parliament, mwamwamwamwamwamwa. Dzakushutani tine, ndikuwuzani chilungamo, phulitseneyo parliament imeneyo nonso kuthera momwemo. Ndikhoza kuyipanga dissolve in that way parliament imene, ndikhoza kuyipanga dissolve in that way, ndikhoza kuphulitsa imene yonse out, not kuthera mmene momo, nkunena kuti aphungu onse atha, mafumu, let us work. Chifukwa ngakhale tanoza kuti this is a bill, tiyetitseni parliament, simungalole akhakakha inu anthu opanda nzeru ngati inu, vitsiru va anthu, simungalole ya chidule kukuphwasulirani momwemo basi, nonse muthere momwemo ka 193 nonse, palibe vuto, than kuti Amalawi adzizunzika ndi anthu 193. Amalawi adzizunzika ndi anthu 193 mu dziko lino la Malawi, kukuphwasulirani momwemo. Zopusa. Mundiyankhule, nambala yanga ndi 0 manena atatu 80 60 70, 0 manine atatu 80 60 70. Ine zopusa ayi. Zopusa zimenezo muzikachita kuma kwanuko, muzikawauza anthu akwanu kumene adakusankhaniwo. Zochitsiru. Ndine anthu olemekezeka inuyo? Zimene mwationetsa mene paja apa ndi zolemekezeka zogalu. Mundiyimbire, ine singakuopeni ayi, chifukwa muonetsa kupusa kwambiri. Musamatengere zinthu za mayiko olemera. Mayiko olemera anzathu ali ndi chuma, akhoza panga zoyipa zilizonse, akhoza mataya nthawi, koma ife nthawi mu dziko muno la Malawi tilibe, tilibe nthawi yoti tidzilaya munomu. Tili ndi nthawi, tidzifulumira, tidachedwa kale. Tili tidzifulumira, tidachedwa kale. Zopusa inu lemo pang'ang'ang'ang'ang kutaya nthawi kumafuna mudzidyabe ndalama kumene koko. Mundisamale. Zikomo kwambiri, usiku wabwino. Ndanyasidwatu kwambiri, ndanyasidwa kwambiri. Mundisamale kwambiri, mundisamale. Inetu tsiku lina lake ndikuwuzeni chilungamo, ndikhoza kudzalowa mu ntchire mu mamvu, ndikhoza kudzalowa mu ntchire ine ndikamayang'ana zopusa zimene zimachitika mu dziko lino la Malawi. Ine ndikhoza kudzalowa tchire ineyo. Ah, tikupanga chiyani? Madzoti anthu Amalawi muno azunzika muno, madzoti Amalawi muno azunzika. Zopusa.